Les hirondelles. Captif au rivage du mât, un guerrier, courbé sous ses faits, disait « Je vous revois encore, oiseaux ennemis des hivers. Hirondelles que l'espérance suit jusqu'en ces brûlants climats, sans doute vous quittez la France. De mon pays ne me parlez-vous pas. Depuis 3 ans, je vous conjure de m'apporter un souvenir du vallon où ma vie obscure se berçait d'un doux avenir. Au détour d'une eau qui chemine à flots purs, sous de frais lilas, vous avez vu notre chaumine. De ce vallon ne me parlez-vous pas? L'une de vous peut-être est née au toit où j'ai reçu le jour. Là, d'une mère infortunée, vous avez dû plaindre l'amour. Mourante, elle croit à toute heure entendre le bruit de mes pas. Elle écoute, puis elle pleure. Son amour, ne me parlez-vous pas? Ma sœur est-elle mariée? Avez-vous vu de nos garçons la foule aux noces conviées, la célébrer dans leurs chansons? Et ses compagnons du jeune âge qui m'ont suivi dans les combats, ont-ils revu tous le village? De tant d'amis, ne me parlez-vous pas? Sur leur corps, l'étranger peut-être, du vallon reprend le chemin. Sous mon chaume, il commande en maître. De ma sœur, il trouble l'hymen. Pour moi, plus de mère qui prie, et partout des fers ici-bas. Hirondelle de ma patrie, de ses malheurs, ne me parlez-vous pas ?